Baa, baa? Hah? Wah, tukang tumbuk di muko tu. Pak, Pak. Ah, foto lah, Pak. Foto lah, nah. Jan kalua, jan kalua. Ini jalan kita, kita lalui bersama. Jangan kau ragu, langkahkan kakimu. Dah. Lian. Ah, lai. Manga? Galau, nah. Galau. Galau ko manga ko? Galau. Cinta dah. Cinta. Ko tu ah. Lagi yang apo dah, apo guna tu ah. Galau ah, bagalauan. Ha? Cubolah, mari tu ah. Minyak ah, minyak. Ha. Ah, nan galauan. Cubolah, ah, masalah, eh. Tu sabanta galau panjang, patang 3 hari lewat galau yo. Ko galau lo, Lik. Nah, lagi namo galau lah. Yo galau namo, bah. Cewek aja ni takana, bah. Kan ambo jo gonceng taruih tiok hari kampuang, bah. Oh, cewek ando. Yo. Bah, yo. Tu baa inyo tu, Mak? Lah, ado babagai tu, Mak. Kan lai hubungi ang tu, Mak, taruih. Lai manelpon ang, Mak. Saminggu ko nyo pai marantau. Keceknyo. Pai marantau? Iyo. Kama marantau? Kama marantau? Hah? Indak jauah-jauah doh sinyo. Cuman sampai kini, tak ado nyo kaba-kaba saketek pun dah. Nanyo ado manelpon, indak ado dah. Ba pun ado dah. Ado dah. Baru telepon nyo mah, nomornyo sibuk. Oh. WA-nyo ndak aktif. Kalau blokir lah tu. Iyo. Jaleh nyo putuih ndak baa dah. Ko ndak ado den putuih. Iyo, mungkin nyo sibuk karajo, gai. Bara lamo? Lah bara lamo? Saminggu, Pak. Saminggu ko lah, yo? Iyo. Ndak ado kaba-kaba berita, ndak ado SMS, telepon, ndak ado lah? Tak ado salah dah. Tu heran den, sajak dulu tu ceweknyo mah. Pai kama tu nyo lapor tu. Bilo buang aia nyo. Malapor cuci muko nyo. Nyo WA je den mah dah. Kini tak ado iyo. Tak tantu den kaba nyo. Judulnyo apo, Mak, nak? Telepon tak diangkat, SMS tak dibalas. Ha, itu caritonyo tu. Gitu dah. Patuiklah 2 hari ko den caliak model ayam bakuak-kuak tu, ayam. Model ayam mati tu. Alah, tu baa lai, iko jo sibuk jo karajo. Yo, ah, bagalau mangado kudang. Kudang ko iyo mangado. Yo, tak kok nampak di Uda kan, adik-adik Uda banyak di lua tu, nampak lo cewek awak dinyo kan. Kasian lah nampak. Nah, itu doh. Adolah siap ka sawah ko ah. Apo baralek lalu, bah? Ang kawan Uda baralek. Honda Uda tadi, bannyo bocor sakarek. Sakarek tu bocor nyo. Ko lah 3 hari ndak makan Uda. Ndak talok, ndak ado salero makan tu, baa lai. Ah, tapi kalau baralek tu lamak sampai. Ado urang dalam tungau. Ado talu gajah. Ah, katuju, ado katuju urang, bae dalam ko. Ado randang tungau, ado talu gajah, ado. Nah, tabukak salero urang, tabukak. Talu dadar, Pak. Hah? Talu dadar. Talu dadar. Lantuak talu dadar, talu dadar saba. Ma ado talu dadar kena baralek tu. Samba, ayam kicap, randang, ayam. Ha. Tabukak salero mah. Supayo ndak galau, bah. Kawan Uda baralek, bah. Ini ndak jawab ah dah. Kawan Uda, Uda jauah bana pai baralek sorang tu. Ban Honda bocor lo sakarek. Nah. Uda ka mambao ko lo untuak urang baralek ah. Ko sakado lah baa ko. Kecek durian dah lah mah, bikin kado. Durian kecek sakarang ko, durian. Lah nampak cek batuang dah. Sakarang ko jambu ah, durian kecek. Jambu. Jambu paraweh namo e, apo nyo? Tapi dah lah, dah bawa leko kado nak ko doh. Baa lah kan? Iyo. Iyolah. Penting den makan tu yo. Dah 3 hari nak makan ah. Nah, itu lo, ari lah manjalang pulo lah, pai baralek lah, kawan dah deh. Wah. Ko kawan lamo den bana. Ko dek ko. Iyo, entah iko rumah atau indak. Nampak sakali lah. Ko dikenal kan inyo? Parik lapar, Bang. Indak, nak namo parik lo doh. Dia lapar sajo parik. Dia lapar sajo nyo. Ko. Bilis kan juo ah. Ai, ke rumah, lah gadang, kes, nak makan lu. Ah. Kes. Aja sajo. Lapar. Baru tibo tu nak makan ni, amplop isi lu leh. Wah, alun mamangga lah, amplop. Makan ka makan. Nak malu juo, nyasa den baralek, betul. Ni kawan Acik nan baralek. Iyo kawan tu, iyo kawan den. Tapi hargai sopan santun paralu. Nah, Bang. Apo sakulek lo? Tak ado kencik lo. Baik, sih, itu je leh. Iko lah, paruik den deh, mah. Ang galau-galau dari tadi, galau lo nampak-nampak, eh. Jan pikia nyo. Mungkin nyo pai marantau cewek anu, dai, ka rumah, dai. Kama nyo marantau biasonyo, kaba taruih, kini lah ilang kaba nyo. Iyo, kau inyo nak sempat manjua kaba, kayak itu, bah, kan. Wah, iyo tu, yo. Aku tu kulik lah. Tunggu kawan dulu lah. Nyo salah pun. ABC. Kau mulai kan? Ha. Saba, jan galau-galau, yo. Ni kawan ni nak galau-galau, baliak gitu. Gadang. Bawang baralek, itu yang galau. Nah. Jadi urang baliak tibo ati dah ni. Tibo ati dah. Hah? Basalam lai. Salam lah. Makan dulu, salam dulu, leh. Makan dulu kudian dulu. Makan tu tangah nak. Makan tu. Dah makan dah kalua. Dah tiok baralek makan, tiok pai baralek makan. Basalam, baru batamu, baru basalam, baru duduak lamak lai. Nah, pai baralek tu pai makan, kalau salam-salam tu pai rayo namo tu. Iyo nah, iyo lah. Nah, tu, ah. Nasi pun, yo. Nah, tu salam. Nampak wajah awak lah, bakulai tu, kawan tu. Anu, malu tu sia. Ini nak kenyang, basi binyang, basi binyang tu aja. Imbau ah, bodoh lah galau di pondok sawah ni tadi. Elah, elah, elah. Eh. Jalan. Jalan lo. Salam, salam. Hah, Mat? Hah? Kok tukang tumbuk di muko dia, boy? Ah, betul lah, Pak. Betul lah, nah. Jan kalua, jan kalua. Tagak. Duduk dulu. Satu, dua, tiga. Sekarang ya. Madok ka muko, ka siko tu madok tu. Bini urang. Wah. Abang, jangan lain. Lah, mulai gua. Nah, satu. Tiga. Ah. Nah, ya. Tu, tu. Makan, makan. Makan. Ayo ka makan, jangan, ya. Makan dulu. Itu bilang, wah. Pak. Lah, makan alai, baru makan, Pak. Bilang, dah, dah. Oi. Ah, pacar gua. Tadi makan. Duduk situ lah. Duduk situ lah. Mangai. Makan tadi tu. Makan. Indak, yo. Jadi manyasak makan. Galau dari pai ka pulang galau ni. Galau ka galau panjang se. Raso-raso kenal den jo nak daro kawan Uda tadi tu, raso kenal den. Raso kenal? Iyo. Malu lah, lah kenal lah. Sadang tu iyo barapo lai takenal. Ayo nak daro lu kan ka kenal. Kan nak masuak di aka. Iyo, namo sia tu nak daro tu? Namo ah? Iyo. Namo Reza. Hah? Takajuik. Tu nak nan cewek nan ilang kaba tu dah.